Había una leyenda que señalan los cronistas que nace en los años de la conquista española. Se cuenta que una joven extranjera, hija de un capitán, se enamoró de un guerrero indígena. Cuando quisieron huir juntos, los soldados del padre les dieron caza. El hombre cayó bajo la espada de un sobrino del capitán y la muchacha quedó sola, desolada. En su dolor invocó fuerzas oscuras y algo sobrenatural respondió a su llamado. La leyenda dice que ella misma se transformó en Silampa, un ente de venganza. Aquella noche, enloquecida por la rabia, devoró al jefe militar hasta reducirlo a huesos. Desde entonces, la Silampa ronda los bosques y las cascadas,